Haleluya. Na mi xewete vitweni ra Hosi Yesu Kreste. Xeweta mufundhisi. Xeweta leadership ya committee and the entire committee. Xeweta kereke hinkwenu. Haleluya. Lembe lerintshwa. Haleluya. Mina tata Juma. Na mi xeweta na n'wina. Haleluya. Amen. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa xi va munhu un'wana na un'wana Sunday school ka lembe lerintshwa hi karhi hi khensa Xikwembu ku va xi hi kombe lembe lerintshwa. Haleluya. Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord counselor that will prevail. Many are the plans in a man's heart. Makungu ya vanhu va tele lava va pulanaka. But it is the Lord's counselor that will prevail. You prepare the horse for the battle. You prepare a horse for the battle. But victory belongs to God. Ku va mi prepare ku ya nyimpini a swi vuli ku ya kuneni. Victory belongs to God. Why you vulavula leswi na? Ku va hi prepare for lembe leri. Yes, a hi tsaleni swilo hinkwaswo ti-vision ta hina, vision 2026. Mara a hi tiveni ku ri victory belongs to the Lord. A hi tiveni ku Xikwembu xi swi humelerisaka. Isaiah 66, go ahead, tena Xikwembu. 66 verse 7. Before she was in labor, she gave birth. Before her pain began, she delivered a male child. Number 8. Number 8 kahle kahle hi yona leyi yi lavaka. Who has heard such a thing? Hey, i mani a nga tshama twa sweswo ke? Ku va wansati a nga se tika a ya tswala. Before she became in labor. Kombela lava nga hi khomela yona hi Xitsonga. Isaiah 66. A hi hlayi from 8 ya. Xana u kona loyi a tshamaka a twa mhaka yo tano kumbe ku yi vona ke? Xana tiko ri nga tumbuluka ri hundzuka lerikulu hi siku rin'we ke? Kambe muti wa Siyoni wu kumile vana hi xinkarhana, ku nga twanga ku vava ngopfu. Mina hosi, mina hosi, Xikwembu xa n'wina ndzi ri, xana ndzi nga endla leswaku nkarhi wa ku velekiwa ka n'wana wu fika, kambe n'wana wa yena a nga titshunxi ke? Mina ndzi endlaka leswaku n'wansati a veleka, xana ndzi nga n'wi sivela ku titshunxa xana? Yeah, you're right. It's fine. Kombela ku yi hlaya hi King James Version. Yeah. Bibele ya mina ya ala la. Yeah, but it's fine. I read the King James. Who has heard such a thing? Who has seen such a thing? Shall the earth be made to give birth in one day? Shall a nation be born at once? For as soon as Zion was in labor, she gave birth to her children. Hallelujah. Zion yi swi vula vana va Xikwembu kumbe tiko ra Xikwembu. Bibele yi ri, as soon as she was in labor, she gave birth. As soon as Zion was in labor, she gave birth. As soon as he went to labor, la vulavula hi xikhongelo. Because a labor once, hi laha ku tswariwaka kona, ku kona vamhani va ya kona va ya tswala. Mara Bibele yi ri as she yi tirhisa she ku vulavula Zion ku ri immediately. She gave birth to your children. Swa kahle swi kona ka lembe leri lexi ku na ku nga ta swi twala. Mara mi fanele mi ya in labor. Mi fanele mi ya nghena ka the labor ward mi ta kota ku twala. Swi a va nyiki vanhu. Amen. Le ka buku ya Joel 2 yi ri blow a horn in Zion, consecrate fasting, vitanani vanhu hinkwavo ku ri va titsona. Loko hi nghena ku titsoneni hi nghena ka a labor ward. Amen. Hi le ka labor ward. Loko that's why Bible xi vula ku immediately Zion enters into labor, she gave birth. Vomhani loko mi nghena le ka labor ward mi push. Mani mi fanele mi phusha ku ta vona eka hi swi tiva vanuna a ne a yi van'wana va hi pfumeleli ku nghena le. Mara you need to push until u ta kota ku tswala swa wena. Hi le ku titsoneni. Hi sungula lembe hi ku titsona hi swakudya hi khongela. Hi nghena ka labor ward. We are pushing loko hi ri a swi olovi ku titsona swakudya. But we are pushing. A swi olovi ku titsona swakudya. Mara we le ka labor ward. No fanele phusha ku ri ta ze ri twala. No fanele phusha ku ri ta ze ri twala swa mina swa kahle. Hi ku rito ra Xikwembu ri ri loko Zion ku nga vana va Xikwembu loko va nghena ka labor they begin to va sungula ku tswala. She gave birth to your children. Ku na swa kahle Xikwembu xi lava ku mi endlela kambe na mi rhamba ka xikhongelo leswaku titsona. Na mi rhamba ku ri a hi fambeni hi ya nghena ka labor ward. Na mi rhamba ku a hi ngheneni ka labor ward. Leswaku swa kahle swi ta kota ku tswaleka ehenhla ka vutomi bya hina. Ku na swa kahle Xikwembu xi lavaka leswaku mi tswala swona, mara swi lava mi nghena ka labor ward leswaku mi ta tswala. Labor ward is a place of giving birth. Van'wani va ri the word push means to pray until something happens. It means you are praying until something happens. You are pushing. You are pushing swi tikombi na ku nge tswali. But you keep on pushing. You keep on pushing hambi ti-pain tika. You keep on pushing hambi swi nga olovi. Because ku na swa kahle leswi fanele swi tswala. In the book of Genesis 26 verse 21 yi ri Rebeka a nga tswali. Yi pfuna. Isaac a n'wi khongelela 25 21 25 verse sorry sorry 25 verse 20 21 not 26 leswi hoxo. Yi ri Rebeka a nga tswali but Isaac pleaded with the Lord a khongela mahlweni ka Xikwembu Xikwembu n'wansati lowa mina i mbika Xikwembu a khongela ku a nghena ka labor ward. Loko u sungula ku khongela hi ku xiyimo xi fikile, you are entering into the labor ward. Bible yi ri yi enter the labor ward. Zion gonna give birth. Genesis 25 verse 21. So move fast, come on, 21. 21. Genesis 25 verse 21 and 22. Raveka tata Isaka a ri mhika, kutani Isaka a n'wi khongelela eka hosi. Kutani Isaka a khongelela ka hosi. Swi nga endleka na n'wina ku ri na area yo karhi ya ku mhika. fambeni mara na mi rhamba ku ri a hi yeleni ka labour ward. Swi nga endleka swa n'wina swi nga ku fambeni mara loko ho nghena ka labour ward and begin to push yini a n'wi khomelela ri a ri nyika. Swi nga endleka ku ri na vumhika byo karhi ehenhla ka vutomi bya n'wina kambe van'wana va nga na vona mara loko mi languta area yo karhi yi na vumhika a swi le ku fambeni na mi rhamba ku a hi ngheneni ka labour ward na mi rhamba ku a hi ngheneni kama un'wani u nghena ka labour ward as a midwife because you are praying for someone, you are interceding for someone. I nghena as a midwife to assist un'wani ku ri a tswala. Yi ri Isaka a khongela mahlweni ka Xikwembu hi mhaka ku Rebeka wansati wa yena a ri mhika. Ri hlaya hlaya ya mahlweni mafundhisi. Kutani hosi yi hlamula xikhongelo xa yena. Xikwembu xi ya ku n'wi hlamuleni. Yi ri Xikwembu xi hlamula xikhongelo xa Isaka. Yi ri Xikwembu xi hlamula xikhongelo xa Isaka. Xikwembu xi ya ku n'wi hlamuleni xikhongelo xa n'wina. Ka siku ra namuntlha Xikwembu xi ya ku n'wi hlamuleni. Ka lembe leri Xikwembu xi ya ku n'wi hlamuleni. Ka lembe leri Xikwembu xi ya ku hi hlamuleni. Yi ri Rebeka na Isaka a khongela mahlweni ka Xikwembu hi ku wansati wa yena a ri mhika. A sungula ku khongela mahlweni ka Xikwembu. Ya mina yi he pleaded with the Lord and the Lord answered him. Xikwembu xi ya ku hi hlamuleni ka lembe leri mara a yi ngheneni ka labour ward, a yi ngheneni ka labour ward hi sungula ku phusha, hi sungula ku khongela mina na n'wina for xiyimo lexi nga kona. Yi ri the Lord answered her and loko mi hlamba yi fundhisi yi ri Rebecca his wife conceived but the children struggled together with her. She said amahlweni ka Xikwembu loko hinkwaswo swi ri kahle hikwalaho ka yini ni ri swona. Lava va hi komba Xitsonga hi hlele va fundhisa la va busy na n'wana swi loko swi hi pfuna swi hi katekisa. Vumhika byi ya ku heleni. Ku swa vona swi fambi a hi ngheneni ka labour ward and begin to push. Vumhika swi nga endleka ku swa nga swi le ku fambeni. Vumhika swi nga endleka ku ri na vumhika byo karhi kumbe vana va n'wina swi le ku fambeni. Hey, a swi nga fambi last year tatana Mangani. Hi nghena labour ward. Hi nghena labour ward ka kumi swi nga fambi hi chuwina mafundhisi nga lembe leri a kumi ya ku feyileni. But in case of Xikwembu because we entered into the labour ward and we begin to pray. Hi fika eka mahlweni ka Xikwembu. Xikwembu xi hlamula. Na mi rhamba ka fasting ya January. A hi fasting ntsena kambe hi le ka labour ward. Loko va vutisa ku va byela ku hi le ka labour ward ya ku tswaleni, ku na swa kahle leswi mi fanele mi swi tswala. Ku na swa kahle leswi mi fanele mi swi tswala ka lembe leri. Mara no fanele ni phusha, no fanele ni phusha swi nyawula leswaku mi ta tswala. Yi ri as long as Zion was in labor, as soon as Zion was travailing, yi tirhisa rito travailing, yin'wana yi tirhisa rito labor. Labor swo vula ku se u nghena ku khongeleni, as soon as you begin to pray, Zion a sungula ku khongela, yi ri Bibele a tswala vanhu. Eka buku ya Genesis 25 ni vulavula hi xikhongelo. Rebeka nkata Isaka a ri mhika. Ee. Kutani Isaka a n'wi khongelela eka hosi. Ee. Kutani hosi yi hlamula xikhongelo xa yena. Okay. Rebeka nsati wa yena a tika. A tika. Hi ya ku tikeni ku hi ta tswala. Ya ku tsakisa hi tika mara. Hi ya tika ku hi ta mara loko se hi tikile. Prayer yi endla. khongela Rebeka a ku eyi. Loko swilo swi famba hi ndlela leyi, xana ndza ha hanyela yini xana? Mara va tlhelela ka chapter leyo ka swin'wana ku swi ka sungula swi ka kona. Kutani vana va sungula ku kamanyetana. Oh, va kavanyetana, va sungula ku lwa ya mina they strike in the womb. Va sungula ku lwa n'wana n'wana loyi a ku huma ro sungula. Hi mhaka ku khongela Xikwembu xi n'wi nyika double. And a ku nga ri vana ntsena, there was a nation. Xikwembu xi ku kahle mhaka there are two nations. Hi loko Rebeka a ku, Loko swilo swi famba hi ndlela leyi, xana ndza ha hanyela yini xana? Kutani a ya a vutisa timhaka eka hosi Xikwembu. Hi vutisa timhaka kahle ka Xikwembu. Na loko swin'wana hi twa swi nga fambi kahle, hi vutisa kahle ka Xikwembu. A hi fambi tin'anga, hi famba hi vutisela. A hi fambi fambi vaprofeta, hi famba hi vutisela. Loko ku ri na vuxaka na Xikwembu ponisiwile, ku ri na moya lowo kwetsima, hi va na nkarhi na Xikwembu no khongela leswaku Xikwembu xi hi twa. Yi a vutisa kahle ka Xikwembu. A vutisa ku Xikwembu ku humelela yini le ka mina. Vana lava vo kavanyetana ka mina, va hanyela yini hikuva va kavanyetana? Xikwembu xi ku hlamula xi yini mhana Divine? Xona xi hlamula xi ku, Ku ni matiko mambirhi ekhwirini ra wena. A hi vana ntsena, a hi vana ntsena kambe i matiko. Bibele le ka buku ya Pisalema yi ri, Ask from me, I will give you nation for your inheritance. Hi loyi hi loyi Isaka khongela mahlweni ka Xikwembu. Xikwembu a xi n'wi nyikangi ntsena vana, kambe xi n'wi nyika matiko mambirhi. Ah, lembe leri Xikwembu xa mi nyika matiko. Mi ta hlamala mitswalo, mi hlamala leswi mi swi tsalaka. It will be for many generations. But loko u khongela business, business ya wena yi ta va business leyi nga ta katekisa vanhu vo tala. Yi ta va yona leyi nga ta pfuna vanhu vo tala. A yi yetse mhana Divine. U ta veleka vanhu vambirhi lava nga ta va va na ku fanana. Un'wana u ta tlula lowun'wana hi matimba. Lonkulu u ta va nandza wa lontsongo. Siku ra ku titshunxa ka yena ri fika, kutani a veleka mahahlwa. A tswala mahahlwa ku ya hi rito ra Xikwembu. Eish. Hlaya kuma 25. N'wana loyi a rhangeke a huma a tshukile. Lowo rhanga a tshukile. A ya ku ri na nyimpi le ka kutani so a ku ri na nyimpi va rhumiweni. Ingaku na ku va na Jacob na yena na va ku huma ro sungula. They were fighting for the birthright. A va lwela the birthright ku ri na mina na ku rhanga. Va ha ri ndzeni ka khwiri ra mana wa vona. They were fighting for it. That's why na loko se va humile va Jacob a lwela birthright. Yi ti tsandzile loko un'wana ni mara I can still fight for it. He begin to fight for it. He begin to fight for the blessing. Bible yi ri Xikwembu xi ku I love Jacob. Esau I hated because u xavise birthright ya yena. Hi mhaka ndlala, hi mhaka xitshungu. Hi mhaka swakudya mi nga xavisi leswi Xikwembu xi nga mi endlela swona. Hi mhaka swakudya mi ku nyike tintswalo, hi mhaka swakudya. Hi mhaka xitulu na khavichi January leyi. Hi mhaka ku va ka dya khavichi na xitulu. Mi nga xavisi birthright, mi nga xavisi leswi faneleke na mi swi tswala. Yi ri Xikwembu xi ku there are two nations in your womb. The two people shall be separated from your body. One people shall be stronger than the other. Xikwembu xi prophesy ku the older one shall serve the younger. Meaning ku the older one loyi a nga hanga huma ro sungula. He will say Esau i ta serve Jacob. Hikuva Jacob is the younger one. God prophesy already. We are in prayer. It is a time of giving birth. It's a time of going to labor. A wona nkarhi wa ku wa winana. Another example leyi nga hi tsalela Isaya. Penina. Penina ku vulavula ku biha loko fika nkarhi wa ku va ya Xilo va ya khongela. Yi ra n'wi provoka lembe na lembe hikuva Xikwembu a xi pfarile khwiri ra yena leswaku a va mhika. Mara a sungula ku nghena in the labor ward. A sungula ku phusha. She's begin to push leswaku a ta tswala na yena. A ku na mhaka yo vava ngopfu ku va yi tekiwile mara va kumi vana. A ku na mhaka yo vava ngopfu ku va yi tekiwile n'wansati a vulavula hi n'wansati. Na hina vavanuna hi vavasati, we are married to Christ. Christ is our bride and bridegroom. Bridegroom n'wanuna, hi swona, bride n'wansati. So hina hi tekiwile, hi tekiwe hi Kreste, hi tekiwe hi Kreste. Ho fanele hi tswala swa kahle, ho fanele hi tswala. That's why Bible yi fanele hi tswala mihandzu yeyinene. Halleluya. So mhaka yo vava hi ku va tekiwile u nga tswala. I hana tekiwile, n'wanuna yena n'wi rhandza, a n'wi nyika thawu, mara Xikwembu a xi pfarile. Ku Xikwembu xi nga pfala, loko Xikwembu xi pfarile swi lava leswaku tlhela u tlhela Xikwembu. We enter into the labor ward, hi nghena ka labor ward, hi sungula ku khongela mina na n'wina, hi sungula ku titsona, hi byela Xikwembu leswi swi nidekaka vuton'wini bya hina, ku ri Xikwembu leswi na leswi hi le ku hikwalaho ka yini swa mina swi nga ri ku fambeni. As soon as Zion entered labor, she gave birth. Ku tswala kumbe birth, birthing is a reward of travail. Encwadini number 297, the giving of birth is a reward for travailing in prayer. Loko se u khongelile, u intercedile, u khongele swi nyawula, then God rewards you and you give birth. Phela hi huma kaya, swi nga endleka mi kandziyisiwe swin'wana, swi nga endleka va vulavule swin'wana, va ku byeli vanhu, swi nga endleka va ku bohe swin'wana, va ku byeli, mara when you enter into the labor ward, Xikwembu xa chucha na leswi va bohe swona, because van'wani va yimele, va nga yimelela ku a vuya kwala. Loko a vuya kwala, swi tiva ta nghena ka gedi yaleyi, va haxahaxa swin'wana, va haxahaxa, va vulavula ku va nghena ka wena, swi twa ni wa wena ku ndla swin'wana hi mhaka ku yima. Mara loko se nghena xikhongeleni, swa chucheka hinkwaswo leswi va nga boha. Birthing is a reward of travail. When miracle happens, it is a reward of prayer. Rebecca was pregnant after Isaiah khongerile, after Isaiah has prayed. Do you want to be pregnant in your life? Mi lava ku va pregnant now? A hi ngheneni xikhongeleni, a hi ngheneni xikhongeleni. Hi lava ku va pregnant, kambe mi nga vi pregnant ntsena, mi va pregnant mi tlhela mi tswala, mi va mi tswala swa n'wina. Mara we have to push, we have to keep on pushing, we have to keep on praying, we have to keep on interceding leswaku n'wina mi ta kota ku tswala, mi nga sunguli lembe ntsena. That's why ni byela ku many are the plans in a man's heart, but it is the counsel of the Lord that will prevail. That's why ya mahlweni ka Xikwembu na makungu ya hina. Le ka Proverbs 3 verse 5 yi ri makungu hinkwawo ma yiseni mahlweni ka Xikwembu. Hi swona, hi tsaleni hansi leswi hi swi lavaka, mara makungu hinkwawo ya hina hi ma yiseni mahlweni ka Xikwembu. Hi ma yisa njhani? Hi ku khongela. Loko hi hlaya ka buku ya Luka, yi ra ku ri na Zakariya. Zakariya yi wansati wa yena a ri mhika, a nga tswala, mara ntsumi ya Xikwembu loko yi ta, Gabriele, yi fika yi n'wi hlamula yi ku xikombelo xa wena xi hlamuriwile, nga chavi, u nga chavi. vulavula ku ri mi nga chavi xikhongelo xa wena xi hlamuriwile mi ri xikhongeleni kumbe a sala yi ta loko se mi hetile ku khongela hi ku tinhlamulo tin'wana ti tala ku se mi hete ku khongela ku ri yi nga chavi wena Samariya xikhongelo xa wena xi hlamuriwile i nga chavi wena Samariya. Rivela ntsundzuxi a mafundhisi ku na this illustration va yi tirhisaka ya ku na xiharhi xin'wana xi khongela xi a xi khongela na an elephant loko swi fika ka ku tswala because an elephant yi tswala one yi tswala n'wana wun'we mara loko ti chika n'wana wa kona ti ninginisa na misava. Lavan'wana u kuma ku va tswalatswala leswo tala mara switsongo a ti ku what's the other 8 month ta Mangaya va yi tirhisa laha? I can't remember there was a certain animal va yi tirhisa as an illustration ku ri an elephant give birth to one animal mara it's a big and a giant animal. Loko yi tswariwa it's so big and giant so loko yi kula it's gonna be a big but leswin'wana ku vula swi tswala ni vula yini na van'wana swi khomisa leswikulukumba ngopfu mara vo fanele mi intercede ku sungula ku khongela mi nghena ka fasting ku swa ku swi ta khamiseka a hi ngheneni ka fasting and prayer leswaku mina na n'wina hi ta kota ku tswala hi ta kota ku tswala. Ni vulavula hi xikhongelo ni vulavula hi xikhongelo xa fasting and prayer xa January. A hi ngheneni in the neighborhood. Bibele loko mi hlaleka buku ya James 5 yi ri Elijah was a man like us a fana na hina na mina Elijah a twa ndlala a twa torha a fana na mina na n'wina Elijah yi ri i khongerile leswaku mpfula yi nga ni Israyeleni Xikwembu xi n'wi yingisela mpfula yi nga ni 3.5 years a ta khongela nakambe leswaku mpfula yi na mpfula yi na again mara Bibele ku xikhongelo xa munhu wo lulama xi na matimba ene xa tirha xa tirha xikhongelo xa munhu wo lulama yi ri mpfula yi sungula after 3.5 years yi nga nani hi mhaka ku n'wanuna Elijah i khongelile wa Xikwembu yi nga ni. That's why loko a ya le ka Elijah a fika not Elijah loko a le ka vana va Hosea vana va Hosea ni rivala le ka First Kings 17. Vana va Hosea ni rivala nga tiki in First Kings 17. Elijah mpfula yi nge unless in my own weight. Aha, va ya ka aha. Xin'wana xikhongelo xi na matimba. Xikhongelo xi na matimba. Hambi ko ni pfala lava ni boha, loko no ya mahlweni ka Xikwembu, Xikwembu xa chucha. Hambi loko ko ni boha la misaveni va boha va ku swa leswi nga fani. Hambi loko ko vulavulela va ku swa leswi nga fani. Mara loko no kota ku ya mahlweni ka Xikwembu ni yisa case ya mina, Xikwembu xi na matimba ya ku hunguta vanhu lava nga la misaveni ku ri xa swi kota ku chucha Xikwembu. Hi leswi swi vitanaka entering into the labor ward. We are entering into the labor ward leswaku hi tswala. Leswaku mina na wena hi tswala. The prayer of a righteous man has great power to prevail. Hi xilungu lexa mina yi ri xikhongelo xa munhu wo lulama has great power to prevail. It will prevail ehenhla ka xiyimo xexo. It will prevail ehenhla ka leswi hi fambaka through swona. It will prevail xikhongelo xa munhu wo lulama. Leyi nga va ku heta hi yona hi leyi le ka Pisalema 34 verse 15. Matihlo ya Xikwembu kumbe the eyes of the Lord are on the righteous. Matihlo ya Xikwembu ya ri languteni na vanhu vo lulama. Matihlo ya a xi tivangi Xikwembu, matihlo ya Xikwembu tatana te matihlo ya Xikwembu ya ri langute hina vanhu vo lulama. Matihlo ya Xikwembu ya hi langutisile, yi ri loko yi hlaya kun'wana yi ri matihlo ya Xikwembu ya famba hala na hala ya langute vanhu vo lulama. Yi ri tindleve ta Xikwembu ti yingisa swikhongelo swa vanhu vo lulama. Xikwembu xi tindleve ya xona yi yingisa swikhongelo swa vanhu vo lulama. Psalm 34 verse 15. Hey, talala na vona vona Isaac a yi munhu wo lulama mahlweni ka Xikwembu. Loko a khongela Xikwembu xi n'wi hlamula. N'wansati wa yena a va mhika a tswala. Hikuva Xikwembu xi yingise vanhu lavo lulama. Na loko ku vona Elija na yena ri munhu wo lulama, yi ri was a righteous man. Loko a sungula ku khongela ku mpfula yi nga ni, Xikwembu xi n'wi yingisa. Mi ku mi hlele yona yi lava Xitsonga number 30, Psalm 34 verse 15. Hikuva Hosi Xikwembu xi hlayisa lavo lulama. Loko va ya rila eka loko va loko va Va rila. Loko va ya rila eka xona, xa va yingisa. Ku rila loku ku khongela. Ku rila loku ku na ku se ku khongela ku fana na Hana. A ri rila kunene Hana manjhe. Xikwembu xi ri swa ku na yimana Xa va yingisa. Xa yingisa. Vanhu va xela ku khome Xitsonga kwalani hi Xilungu hlamule hi hlele yona yi lava na Xilungu. 10:59 like the last 16 na 17. Xikwembu xi ya ku yingiseleni. Mi rila yini mananga? Na n'wina xi vona Xikwembu xi ku yingisela ku mi rila yini? Xikwembu rila hi swilo leswi na leswi a swi ri fambeni. 34 verse 15. 15. The eyes of the Lord are upon the righteous, and his ears are open unto their cry. Hear them, it's open unto their cry. Yeah. The face of the Lord is against them and is against them that do evil, to cut off the remembrance of them from the earth.